ถาบูชาหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento varadhammena tosatthāne suvevare, tosaṃ akāsi khantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. คำแปลโดยรวม Tosento varadhammena ผู้ที่ยินดีในธรรมอันประเสริฐ Tosatthāne suvevare นำมาซึ่งความสุขในที่อันเกษมสบายและประเสริฐ Tosaṃ akāsi khantunaṃ ให้เกิดผลสำเร็จตามความปรารถนาด้วยความอดทน Tosacittaṃ namāmihaṃ ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้บูชาด้วยจิตใจที่เกษมยินดี พระนครศรีอยุธยา เมืองโบราณผ่านกาลเวลา อดีตราชธานีที่มีเรื่องราว ตำนาน เล่าต่อกันมามากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวที่วัดพนัญเชิง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของเมือง มีองค์หลวงพ่อโต หรือที่ชาวจีนนิยมเรียกว่า หลวงพ่อซำปอกง เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่มีผู้คนให้ความเคารพศรัทธาและสักการะไม่ขาดสาย